Кирбиилэрэ, ол аата уйата, нууччалыы эттэххэ зернота диэн, дии Михаил. Тус туһунан улаханнаах, икки арда тус туһунан ити мелкай уонна твердой диэби курдук шкуркаларбыт, наждачкаларбыт курдук эмиэ оннук суолталаах. Дьэ, Спартак, браво! Дьэ, биир дойдулаахпыт бу выставкаҕа кэлэн турар. Бу өссө кини Дархан Ууска туох диэний иккис истиэпэннээх Бастыҥ ас быһаҕа диэҥҥэ иккис миэстэ буолбут. Эҕэрдэлээн биэриэххэ Спартагы. Быһаҕа атыыта иһин барар да. Быһах бүттэ Эҕэрдэ Спартак. Табанныктар көстөллөр. Ол баай киһигэ табаннаар. Болбу ыната абытай буолар. Экспертизаны ааһан ааһахта. Бу үөһэ уох диир дьоҥҥо бу бэйдэр, уон бэһис үйэ буолар. Уон бэһис үйэ дигин да? Ону суон төрдүс үйэ. Мен тардаммын этэбин. Үөһэ уох диир буолуллар. Тугуй бу үөс батахта бу охтон оҥороллор маны. Аа билэр киһи баар. Мен үүбэччэ сыл үлэлээн бу кинигэ оруйбутум буойбуна. Манна барыта баар. Бу саха хаата саха диэн Саха сэриитин сэбэ барыта баар. Үтүө күн. Дьэ бу кинигэ биһиги наар туттабыт, көрөбүт, дьэ бу балаҕан тутуутун хайдах оҥорбут, оҥорон таһаарбыт кинигэтин көрөҕүт. Бу Эрнст Алексеев диэн дьэ киниттэн бу кыратык туох ылыахха. Эрнст Алексеев дьэ бу кинигэҕин туох анааттаах уруйдуҥ? Өссө иккис кинигэм тахсыахтаах дии. Билин аалыахтара соторутаата биир кинигэ тахсыбыта. Икки ый буолла Чэ балтараа ый буолла. Онтон хаһан таххар иккис кинигэҕэ бу кинигэҕэ киһиэхэ баар. Дьэ көрөн биһиги бола балаҕаны Тахсыбыт кинигэ билин икки ый анараа өттүгэр тахсыбыта. Фибалар тустарынан. Фибалар уонна Это архитектурное пространство невозможное диэн. Барыта туох ехали иллюзия инчэ. Геометрия, ытык геометрия. Кэнниккин Бу кэннинэ Сөп дии. Чамактал эрин. Өтө күн боллу, дьэ бу Николай Бурнашов диэн бу бассаапка үгүстүк тарҕаммыт хатабыллаах олоппостор дьэ маһынан оҥорон туттарга алыс табыгастаах маллары оҥорор киһи Николай Бурнашов. Дьэ кэпсээн. Стеремянка да буолар, олоппос да буолар. Мантан сыаната хас эбитий? 5 тыһыынчадан. Онтон бу табуреткаларыҥ дьэ балтараалыы тыһыынча диир эрэ. Бу балык кыһарга маннык сөп баар эбит дьэрэ. Маннык киһи бэйэтэ оҥостуон нэһэр эбит. Саха буолан баран уһаныахтаах эбит. Дьэрэ маннык оҥоруохха эбит дьэ. Үтүө күннээн бу тилигит. Төһөлөөх буолар иһиэн ата? Разный. Аха. Галантерейная холобур бүткүн оптовой буолар. Ножные диэн бар. Повышенной толщины с покрытием по 36 буолар 9 Аха. сантиметр. Били ат бэрэмэдэйигэр ханнык барарый? Замшевой оҕоһулааччылар. Так манна кэпсэтэхтэр олор, ха? Аха. Бу маннык курдук замшевойдар бааллар. Аха. Э, бу манна курдук буолуо да. Ол хаяччылар. Аха. Саха булт диэн. Манна ханна баары аадыр? 50 лет советской армии, дом 3. Онно бу ас хайыгыт да? Ага, бу тушенкалар бааллар. Из оленины холобур. Плов бар. Үс баһаар тоҕуһуот бу. Бу плов икки баһаар алтуот. Онно бу маннык тушенка из мяса лося. Үс баһаар сеттуот. Аха. Бу үтүлүктэр бааллар эбит дии. Волка. Тушенка. Тушенка? Бу кататта. Наадалаах ЛНР испиискэрдэрэ. Бу төһө атыллыгыты А? Бу кыра диэ. Бу? Бу хай? А? Анаан бары даҕанна хаалла. Киһи диэн. Манна дөйбүүрдэр бааллар. Көрүөххэ. Бу манна кыһаттар бааллар. Бу бакынчал курдук.